Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-ik. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Aru niphai 21 arni Bogijan Tea Estate along sai klembangphu bangphi atum mate sai kachongdadun atum chiklo jonthom bainong kelongle. Lapen irui pen kipipon ration asang, atta setame chiklo jonthom kelongledet ajok Bogijan Tea Estate asai hem pen Mul Phuloni Tea Estate an armu chejeng kedam. Armu chejeng kedampon ahut lamthe kachepaklangpon, lake Bogijan Tea Estate along sai kachoklem kachongdat atum chiklo jonthom bainong kelong. Lapen ration asang, atta laheihui setame kelongledet ajok alanglitum hemrit kachelangji aphan lapen kecho kejunji aphan kasiksak thekthe. Lasonsi osomar lo kapacharli aphan anparta keso ke-un-e kachelangji aphan kasiksak thedungsi dolo. Labangso kesung pen nangpejok nangji lapen kelong nangji abainong anta nangpi nangpo. Lapen ration asang laheihui tame nangpi nangpo pusi kehangpon pado. Alanglitum ake-ong nangpi nangji puta hanghe. Seta kelong nangji an ateng kelongji aphan tame lamthe chepaklang. Anparta jongsi labangso aphuthak thangnat ardi ke-enpon ave pulo tangte kaprek angdeng puthot chesongpon thu nangkokpo puta ningjepon. Lasi Andrio Yul Co Limited pen bagan along sai kachongdat lapen office staff atum aphan apor ateng sai keklem anam lapen ration asang laheihui kipiponji aphansi choningpipon. এই যিটো নেকি ৰাস্তাত যে আহিবলগীয়া হৈছে, আজি আমাৰ তিনিমাহ দিন ধৰি দা দৰমহা নাই, ৰেচন পাতি একো নাই। আমি বৰঞ্চ কামহে কৰিছোঁ, কিন্তু দৰমহা নাই, ৰেচন নাই। আমি চলিবলৈ দিগদাৰ পাইছোঁ। আমাৰ গোটেই ল'ৰা ছোৱালীৰ ভৱিষ্যত নষ্ট হৈছে। আমি ইহঁতক পঢ়া লিখা কৰিবৰ কাৰণে টকা পইচা দিব পৰা নাই। আমি কাম কৰিছোঁ যদিও মানে আমাৰ পেটত ভোক লাগি আছে, সেইটো কাৰণে আজি আমি এই ৰাস্তাত ওলাই আহিবলগীয়া হৈছে। জাক জাক মজদুৰে তেওঁলোকৰ ঘৰত আজি কাৰোবাৰ ঘৰত চুলা জ্বলা নাই, কাৰোবাৰ ঘৰত চাউলে নাই। এনেকুৱা পৰিস্থিতিৰ মাজত আমাৰ ৰাইজে আজি দিনবিলাক পাৰ কৰি আছে। তো এনে এটা পৰিস্থিতি আমি মানে আজি তেওঁলোকে আমাক বাধ্য কৰাই দিছে। তেওঁলোকে আমাৰ কাম লৈছে 8 ঘণ্টা মজুৰি, কিন্তু সেই মজুৰিৰ বিনিময়ত আমাক আজি না দৰমহা দিছে, না চাউল দিছে, না আমাৰ ঘৰ দুৱাৰবিলাক ভালকৈ বনাই দিছে। গতিকে তেনেধৰণৰ পৰিস্থিতি আজি আমাক দেখা দি আমি আজি হয়তো বেমাৰ এটা যদি হৈ যাওঁ, তাতো আমি ভাল ধৰণে চিকিৎসা পোৱা নাই, ট্ৰিটমেণ্ট পোৱা নাই, টকা পইচা পোৱা নাই। আমাৰ মানুহে তেনেকৈ বেমাৰ আজাৰতে কেঁকাই কেঁকাই মৰিবলগীয়া হৈ আছে। তো তেনে পৰ্যায়তে আজি আমি তিনিমাহ দিন ধৰি ভুগিবলগীয়া হৈছে। আমাৰ আয় আপত্তিকেইটা লৈ পেলাই আমি মানে আমাৰ যিটো বাগিচাৰ কৰ্তৃপক্ষ আছিলে, তেওঁলোকৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ, তিনিবাৰ আলোচনা কৰিছোঁ। তিনিবাৰ আলোচনাত আমি তেওঁলোকে কৈছে যে বোলে আমি দিম, তেওঁলোকে কাগজত চুক্তি স্বাক্ষৰো কৰি দিয়ে যে আমি দিম বুলি পেলাই। কিন্তু এই তিনিবাৰ আলোচনা কৰা স্বত্বেও আজিলৈকে আমাক মানে এই চুক্তি স্বাক্ষৰ যিকেইটা কৰা আছিলে, সেইখিনি আজিলৈকে কাৰ্যকৰী নকৰিলে। সেই কাৰ্যকৰী নকৰাৰ কাৰণে আজি তিনিমাহ দিন ধৰি দৰমহা নোপোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে মানে বাধ্য হৈ পেলাই তেওঁলোকে আজি ৰাজপথত ওলাই আহিবলগীয়া হৈছে, প্ৰয়োজন কৰিবলগীয়া হৈছে। গতিকে সেইটো এটা মোৰ অনুৰোধ থাকিলে যে আজি আমি এই মিডিয়াৰ যোগেদি চৰকাৰক জনাব খুজিছোঁ, আমাৰ ৰাইজক যেন তেওঁলোকে এটা হেৰি উপায় দিয়ে, আমাৰ এই মানুহখিনিক, এই দুখীয়া মানুহখিনিক তেওঁলোকে এটা সকাহ দিয়ে, আমি যেন চলি থাকিব পাৰোঁ। আমাক বহুত বেছি নালাগে, আমাৰ যিখিনি দিন মজুৰি কৰোঁ সেই দৰমহাখিনিকে দিয়ক, ৰেচনটোকে দিয়ক, আৰু আমাৰ যিখিনি পাবলগীয়া আছে PF gratuity এইখিনিকে দিয়ক, আমাক বহুত বেছি নালাগে, আমি গোটেই হেৰিটো বিচৰা নাই। কেইজন আছে? এতিয়া আমি আমাৰ 500 আছে লেবাৰ। 500। হয়। আৰু মহিলাবিলাক কিমান পায়? এই দিনতে 250 টকা পায়। 250 টকা। হয়। আৰু কিবা পুৰুষ কিমান? পুৰুষবিলাকো 250 টকা সমানে। 3 মাহ হৈছে নেকি? 3 মাহমান হৈছে এতিয়া। 3 মাহ হৈছে নেকি? অ। আপোনালোকে দাবী কি কি আছিলে? আমাৰ দাবী আছিলে এই দৰমহা, ৰেচন, আমাৰ যিখিনি নেকি PF gratuity থাকে, সেইখিনি আমি সময়মতে পোৱা নাই, টাইমলি জমা হোৱা নাই বুলি ক'ম। আপোনালোকে এইটো দাবীটো, এইটো ফুলফিল নহ'লে কি কৰিব? যদি আমি আজি কাৰ্যসূচী এটা লৈছোঁ, ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী এটা, যদি এইটো পদক্ষেপত তেওঁলোকে যদি আমাক হেৰি কৰি দিয়ে, মানে আমাৰ যিখিনি নেকি দাবী আছে সেইখিনি পূৰণ কৰে, তেতিয়াহ'লে আমি মানিম, আৰু যদি নামানে তেতিয়া আমি ভৱিষ্যতে এটা জংগী আন্দোলন ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। যদি এইটো আপোনাৰ দাবীবিলাকতো পূৰণ নকৰিলে মানে যিটো কামবিলাকতো বন্ধ হ'ব নাই? আমিতো আজিৰ দিনটোহে কাম বন্ধ কৰিছোঁ, এতিয়া আমি কালিৰ পৰা কামটো কৰি থাকিম। যদি কাম কৰাৰ পিছত তেওঁলোকে যদি কোনো এটা সিদ্ধান্ত নলয়, তেতিয়া আমি আকৌ আলোচনা কৰি পেলাই বেলেগ এটা পদক্ষেপ ল'বলৈ বাধ্য হ'ম। মোৰ নামটো হৈছে পৰেশ কুমাৰ। আৰু আজি আমাৰ এণ্ড্ৰুৱেল কোম্পানী বুলি ক'লে মানে অসমত 10খন বাগান আছে আৰু সেই 10খন বাগানে একেটা কণ্ডিশ্যনত চলি আছে। আৰু সেইকাৰণে আজি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে 10খন বাগানে সিদ্ধান্ত লৈছে ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী। আৰু যিহেতু মানে আমাৰ যিটো ডেলিগেটেড দৰমহা দিয়ে, মানে তিনিটামান দৰমহা এতিয়ালৈকে দিয়া হোৱা নাই। আৰু আমি যিটো ছাব ষ্টাফ বুলি কয়, আৰু ছাব ষ্টাফো মানে সময়মতে বেতন পোৱা নাই। আৰু আমাৰ যিটো সংঘ আছে, অসম চাহ মজদুৰ সংঘ, আৰু তাৰ জৰিয়তে আজি আমি ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী লৈছোঁ, যাতে এই কাৰ্যসূচী লোৱাৰ পিছত যাতে মেনেজমেণ্টে কিছু কথা বুজি পায় আৰু আমাৰ প্ৰাপ্যখিনি যাতে আদায় কৰে, তাৰ কাৰণে আমি এইটো ব্যৱস্থা লোৱা হৈছে। আৰু তেনেকুৱা বহুত সমস্যা আছে, আৰু সেই সকলো সমস্যাৰ পৰা আমি মানে কোম্পানীৰ ফালৰ পৰা সা সুবিধা তেনেকুৱা পোৱা নাই, ঘৰ দুৱাৰ ইত্যাদি কৰি বহুত তেনেকুৱা সুবিধা পোৱা নাই আমি। আৰু সেইকাৰণে আজি আমি এই ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচীটো লৈছোঁ। আমাৰ মেইন ডিভিজন হৈছে মোৰফানী বাগান, আৰু তাতে এতিয়া মানুহখিনি তাত যাব আৰু তাতে মিটিং হ'ব আৰু সিদ্ধান্ত প্ৰস্তাৱবিলাক লোৱা হ'ব। তো বিশেষ তেনেকুৱা ক'ব লগা নাই, হ'লেও আমাৰ মানুহখিনি মানে বহুত অসুবিধা পাইছে সময়মতে দৰমহা নোহোৱাৰ কাৰণে। যিহেতু অকল মানে খাবলৈ পইচা লাগে এইটো নহয়, কিন্তু ল'ৰা ছোৱালী শিক্ষা দীক্ষা দিয়াতো পইচা লাগে। আৰু আজিকালি ইউৰাং আৰু হামৰা বাগানে কাম কৰি কিন্তু একো সুবিধা নাই পায় আৰু ৰেচন পাতি নাই পায়, দৰমহা নাই পায়। ওটাৰ কাৰণে হামৰা আজি এই ৰাস্তা মে ইমান ৰ'দে হ'লেও হামৰা প্ৰচেছন কৰতে হচ্ছে আৰু কষ্ট কৰিকে ওলাই আহি যাতে হামৰা সব আয় পায়গিলা পাব, ওটাৰ কাৰণে হামৰা আগবাঢ়িকে ওলাই আহি ইমানেই কৈ কি জানো। Aru niphai 21 arni lakha 20 Singhason constituency keparlo Langbung Dingpi English ME School along Journalist Association for Assam mate Karbi Anglong aro pen chepaterpi ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Medical Saikam atum pen arnisi apharman akejoi pen se kelang pon ajaimek pamanpo. Labangso amei kepado pon along mesen mesen doctor atum chetongdun. Lake Doctor B S Tokbi, Doctor S K Das, Doctor Dengthong Teron, Doctor Mindar Teron, Doctor Nipon Inghi, Doctor Ronjit Timung, anparta Manja Block Primary Health Center staff atum lapen Medical Saikam Joint Director Health Service along klembangphu atum ta chetongdunsi Langbung Dingpi ahavar rong 17 arong arat atum akejoi pen se chelangdun long. Pente amek keso, oso chopathe, akeng keso, ari keso, aphu apok keso, laheihui akeso akejoi pen chelang pon long. Lasonsi Ayushman card ta akejoi pen selam pipon. Anparta labangso ajaimek kepachun pon along Journalist Association for Assam mate thihek pen JAFA Karbi Anglong aro bidisar Kiri Ronghang, JAFA Karbi Anglong aro ameiphu Sampri Bey, lasonsi klembangphu bangphi atum cherap chetodunsi arnisi apharman akejoi pen se kelang ajaimek mesen pen pachun pon long pame. Alanglitum kengkam kedeng pon along ke rong arat atum sitame aning arong dolo, athe neli longni adim dunlo, alanglitum kechengsi abangke Klurdung along pangcheng ponlo, hadak tame bang 200 sose rong arat atum keso akejoi pen chelang longlo lapen akejoi pen amatsi dawai ta long ponlo. Lapen keso ta kepangthek pon ta dolo, lapen la-an sose hala keso kachelang a-card la-an ta akejoi pensi kacholam piponlo. Bangso ta, laso abar sai kipi lake ilitum Health Department, Karbi Anglong Autonomous Council arum kedo lapen ke National Health Mission ahin pensi alanglitum nangrapdunlo, chepatirpi pon labangke JAFA Karbi Anglong aro alangli meiphu Sampri Bey ahin pensi alangli mo chepang hem ponlo, risang hotomang alangli rapdunlo. Lason thaksi doctor specialist bang nerkep, bang serkep anansi chetong ponpon. Alanglitum choche chunche sitame rat aphan chematha si alanglitum abang sedang ponlo. Non puthot niphai 28 arni abangke Kakijan alongsi puthot akejoi pen selang ponji. Lasi non pen sitame neli choningrilo, Kakijan ahavar arat atum aphan sitame neli choningri ponlo, nanglitum niphai 28 arni abangke ajat asai le dut sitame chi-ura nangli ok nangli pran abang akejoi pen bang keso kelang ahut bang chepaplang tha. Athe ok arlo keso kopi dongdun chini. Non ke ne tang tangkring pu tahai. Sitame non alom so pen neli ok reng nunda tahai. Lasi laso aphrangsi ilitum nang keso tame pangthek pon long nangji. JAFA Karbi Anglong District pen itum pini pen nithom lo ilitum kaprek kaprek ahavar damsi pini an ke ilitum Langbung Dingpi ahavar nangdelo. Lasi lalo kaprek kaprek ahavar along asonsi pini labangso health camp kebi along Langbung Dingpi area along sitame penang an arong so arong sitame nangchitudunlo. Lasi dak pini ase kachelanglo kadokave pen bang 200 sose chet an bak do pusi birta longlo. Lasi ning aronglo lason lapuson ilitum aphan nangchelap nangchitudun apot lapen doctor atum aphan sitame ilitum ahin pen tame chorolo. Je alanglitum an khailoving pen Diphu rongsopi pen dak an nangvangpi apot alanglitum aphan sitame kurvangthu pajirlo. Lapen kevangjilang arni sitame ansose nelitum Japha asong aphan ansose nangcherap nangchetudun bom pusi neli ahin pen choningri ponlo lapen choro ponlo. Itum pherangke ahin pen ladak an nangkahumri apot neli ahin pen aphrangsi nangtum aphan kardom pajirlo. Lasi pini ladak nang Japha atum ahin pen akejoi pensi kelang laso avarsai rat aphan, Langbung Dingpi arat aphan avarsai kepipon ajok nelitum Japha alanglitum aphan ning aklong pen akero pajirlo. Athe ladak ne la-an atok along Langbung Dingpi pulote Singhason along isi atok adim lo. Ladak keso hajar hajar akeso do, sitame nangtum lahai hajar hajar akeso do pu mathasi ne Langbung Dingpi arat aphan sitame keso akejoi pen langpon nang. Ilitum medical pen cherap ra langpon nang pu. Laso Japha atum kabor-i pen pini ladak ason ason akeso akejoi pen chelangpon apot ke nelitum Langbung Dingpi ahavar arat ahoi pensi nelitum ning aklong pen alanglitum aphan kachoro pajirlo. La 21 May itum camp pado ke, itum ke third camp iklo, Japha under pen itum camp pon-ik. Lasi nelitum arong arong dam klem ik bomlo. Pini ke Langbung Dingpi si vang iklo. Lapen non aphrang doctor than pon iklo, nelitum la bang throksi department bang throksi doctor vang iklo. Lasi laso ateng pensi nelitum anke bor-i ponlo. Arlo adim vangsi, rat atum ta ale do-ik pusi nelitum mathalo. Ko mo aphi ta lason le bipon te me-ik bom pusi neli choningrilo la Japha atum aphan ta. Aro rat atum ta ale do-ik bom pusi neli than-ik chot. Sir, non kevangjilang dak koson klem bom lang sir? Klem pon bom bom. Rat atum chingrum non tangte ba Japha atum arrange pon tangte. Lapen under la jitu health and family welfare under latum arrange tangte jitu ta-ik bom. Ya, LP school along Japha pen organize health camp along pini neli ta nangchetongdunlo. Neli Doctor Ranjit Timung, child specialist. Lasi non basically pini ke maximum school student atum si kevang. Lasi adung arai kedo atum ta kachere megi aphan non ephong awareness hisap si neli nangthanpo. Non ke kaphang ok apor lo apot keso ta ajat ajat doji. Basically diarrhea, non ke angko dengue season vanglo. Lasi adhok atum ke penang an atum ke hem si treatment asapso pine aphu suhi le pu jat pen po hospital ponpedet titi. Lasi osomar atum akeso abang ke hospital pon daprang si me. Athe mane aphu keso kopi pusi aphu keso ma lahai lang nangji itum. Non ke Karbi Anglong ke malaria ke jumchetlo, malaria ke avelo, seta non akimi akimi akeso si vangbomlo, dengue akeso. Anke diarrhea pulote jongsi apok kedam aning kevang, apok kedam aning kevang pu dam thorthor detlo te pressure ta avedet, mo hadak hospital kele anke late detlo te kapareng ita sungkung. Especially osomar atum aphan ke aphu keso lo pulote arnisi nini inghong nangtum hospital kedamji aphansi neli ahin pen choningri. Lapen non Japha pen along along kaprek organize lang pu haladak seta mane neli nangdundedet pu seta ba kaprek atum a doctor doji halatum ta lasonsi awareness nanglitum aphan nangpipo. Lasi kachere megi aphan, specially kangsam pen de la kaphang ok apor ke keso ki-un-e atum doji, kapasi singjam pen lok ba pok aso pine lahai pen danglok hadi. Lasi awareness kacherok tok pen hospital kedamji aphansi ne anuttin aphan ta choningrilo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihen amophit puthot birta along vangthu-iklo. Kethir kluk ahem kali pulo tangte tomon herai kethe pen ajok kesung chetong nangkok titi asonsi Bokolia Police Station keparlo Hidilangve Lakhon Sing Ingti arong amekarpi Sangpi Sintu Terangpi apran dam nangjuilo. Kedamtang arni phai 21 arni, arni kangsam porphai 7 apor malom Bokolia Police Station keparlo Hidilangve Lakhon Sing Ingti amekarpi Sangpi Sintu Terangpi aphan ahem along amek kejang ahut menmen tomon arve kethepik ajok PMAY-G ahemso kekim kasai oipik ajoine semen arpong kangrai pen Sangpi Sintu Teronpi aphan ita aphu along keroklok ajok apran dam nangjui. Laso apor ahut Langpher MAC constituency local MAC Madhuram Lekthe birta longsi tongsekot pen kesung kephovek ahem kahomi dam pen kerap tame pajirdam. To pini dak Langpher ahavar lo, Hidilangve along. Pini dak tongsekot pen neli nangkehumri nangkok alamthe abang lalo. Pamuhet arni kangsam baji 5 along, baji 5 throk arloso alom tomon charting lapen arve kethe ajok. Kedang an dak Hidilangve arong along penahok dolo. Hem re tame penang an penahok dolo lapen ke dak Ronghang hem abang ke tomon kethe ajok hem ke chiru pen amatsi sarpi buri abang mek kejang Sintu Terangpi pusi pulo, sarpi buri abang mek kejang bom ahut menmen tomon kethe abang ma hem ru kamlo. Amatsi hem kiru alogot alangliphan ta bapon bom ajoine pini neli dak nanghumrilo non tongsekot pen lapen ke CM sir ta nangpingkhatlo. Tongsekot non ma humri dam non. Lapen ke kadokave kesung kepho atum an aphan tame kerap ponji aphan alangli DC atum aphan kadokave ta pingkhatlo, lapen ke alangli hoi pen tame kerapji aphan alangli ta lamchak chipilo. Lasi laso ateng pen neli ta dak nangchihumrilo, methang ahavar. Ke sub-service tame tongsekot alanglitum ladak pini kenangsot tahai ahormu kechipik nangji aphan neli masapso tekanglo, CM sir nangpingkhat ateng pen neli ta tekang longlo. Lasi alanglitum aphan non tongsekot pen dak thana, dak Bokolia thana asor atum ta vang-iklo. Pen alanglitum non kadokave kosonsi keklem kedam nangji ma system ateng laso aputhak alam alanglitum ta ri kave bomlo. Lapen ke postmortem kakuriji aphan tame alanglitum chechak ponlo, penap postmortem kuri dampo. Compensation. Ki ha? Compensation. Compensation beta piponpo, sorkar ahin pen compensation mokha ta piponpo. Hem kenahok don ko-an ma kedo, halaso hem kenahok atum an alis bonai nangpo, lapen ke longle apatta lahai kadokave pi nangpo, laso ateng pen sorkar pen jitu disaster management ahin pen kerap lapuson doponpo, lapen ke non abang ke ingtingpiklo pusi neli hala ARO atum aphan pachini longlo, lapen ke DC office ta kadokave so pachini longlo, abang atum penap amat adap tang kethang tangte nanglepo, ladak nang visit po, kopi pisi kenahok doma la verification aphan kadokave department atum ta vang-ikpo. Lasi sorkar ahin pen un an kerap ponji aphan abang ke CM sir ta chechaklo, lapen ke klem piponpo. Alo, neli ning duklo, pini lapuson kethek chetonglo pu abang ke neli ta ning duklo, lapen ke alanglitum aporial do-an aphan ta tengdok re neli kedo longji aphan arnam along hirjume hangpilo. Lapen ke la kesung kepho atum an sitame kethot kai teng kedo longji aphan abang ke nelitum bor-i pon. Inutvet Hidilangve lapuson atomon langno mate tomon charting kevang ajoine amatsi ladak Ronghang hem la Sintu Terangpi pu amen. Anparke ke tomon charting vang pen la Ronghang hem along abang arve tomon charting vang pen la neli nilang la alangliphan abang ke la tomon charting vang pen la hem arpong kekrep pen ajoine la krep lam pusi pu nangkokpo, krep boplo. Lasi nelitum ahin pen nanglitum arleng kethe sar lar kehan jo keduk kesung pen nanglitum diya mate ningkang mate kesung ajoine pen nanglitum ahin pen la Sintu Terangpi aphan asapso akerap doji ma pu nelitum ahin pen nanglitum aphan kethe keding atum aphan kachiningri do nangkoklo jo, mate dokoklo. Lasi jo alanglitum aphan ko-an ne kesung jo, Khidi Langve angkang nelitum pinung angbong tovar ta chehela dun-e, current ari punon bapthip, thengpi thengphrang punon tovar kedam un-e jo, inghan pen ajat pen nelitum dam un-e vang un-e jo, puthot latum alanglitum nang jitu mane nangkethan nangji pu aphan ta lapu api ape aphan kacherapji ke aphilo, la rong nangkehang pen ajoine pen amat nang lapu ke chingthur down-elo, angko so-arlo angse, anparke ke arloso inutvet, anparke la sarpi aphan abangke lapusi penelo chelang un-edet pen siaklo. Lasi jo ilitum Langpher EM mate Madhuram Lekthe aphan sar aphan ta jo kesung un-e ajoine pen nelitum jo akimi tong kapinchong pon-e, akeheno tong pinchong pon-e, laso aputhak nelitum avedet pen ajok nelitum Karbi aron ajutang keklem nangkok apot la sar Madhuram Lekthe aphan ta neli ahin pen akerap chohang nangkoklo mate akerap longponpo pusi neli ahin pen choningri ponlo. Alangliphan Madhuram Lekthe sar aphan ta ilitum Langpher homosti ke alangli henlo, itum Hidi Langve Lokhon Sing Ingti arong ke Ronghanghem kesung kepho ajoine lasi alangliphan ta neli kachiningri pado ponlo Madhuram sar aphan ta. Langhin pen Sarpinpo Kro nangkelo abirta. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.